Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Hadirin wal hadirat, mari segenap lapisan puja dan puji tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeujeuet geutanyoe dari hana keupada nyang kana, dari nyang kana pun Allah akan neupeuhana. Seulaweuet dan saleuem keupada Habibullah, Rasul Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan keupada al dan sahabat beliau ban bandum, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia kepada Abu Pimpinan Dayah, dan yang mulia kepada gurée-gurée kamoe nyang ka turut hadir nibak teumpat nyang mulia nyoe, dan yang mulia kepada staf Dewan Guru, yang mulia kepada santri, yang mulia Bapak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, yang mulia Ketua Pemuda dan mandum pemuda-pemudi nyang na di gampông nyang mulia nyoe, yang mulia kepada kaum mak, kaum ayah, abang-abang, adik-adik nyang lôn tuan muliakan, dan nyang lôn muliakan kepada keumandum saudara-saudara lôn, ureuëng-ureuëng syik lôn, baik dari Muspika dan kepada keumandum masyarakat nyang na hadir nibak teumpat nyang mulia nyoe. Bak malam nyang mulia nyoe, deungon seunang hati tanyoe tadak bak teumpat nyoe untuk tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Cuma bak lôn kalon keuadaan pun mulod pih ka abéh, makna jih ka trok 3 buleuen 10 uroe geukheun mulod 100, nyang mungken pun ureuëng pih karab abéh bacut-bacut. Ha, mungken meunyoe tamulod bak awai ureuëng leubeh le, meunyoe bak akhé ka keuh lagée haba nyan. Lagée ureuëng pajoh boh timon, meunyoe bak awai mangat, tieb bak ujong ka phét. Ha, meunan cit malam nyoe mak. Bak malam nyoe lôn kalon keuadaan droeneuh, abang-abang, teungku-teungku ban bandum, óh lôn ingat situasi dan kondisi malam nyoe lôn lak seumeubeuet mantong. Ya, lôn seumeubeuet mantong, walaupun lam dayah na gurée-gurée nyang pat, teumasok Abu, gurée geutanyoe Teungku Basyarullah nyang ka hadir, bah lôn seumeubeuet malam nyoe tiga, malam nyoe di gurée-gurée bah geuduek lam sagoe. Ya, nyan salah baréh bak lôn baca nyang bék nak peureumeun neuduek keudeh lam sagoe. Ha, bék enteuk bék ôk salah baréh ka hôi enteuk bah binai keudeh. Nyang penting ikeue uroe ujan bék marfuak ka beureh nyan. Ha? Nyoe malam nyoe lôn kalon keuadaan droeneuh mak, teungku-teungku nyang keu lôn seumeubeuet mantong meusiat, ha? Hana treb meulimong jeuem. Neuduek ka ju ilée. Nyan ban. Sabab meunoe, sibeurangkasoe jibeudôh dari rumoh dijak deungoe beuet. Neubri pahala lé Allah lagée dijak intat manyét u kuburan 1000 boh. Nyan pahala jak beuet. Soe nyang beudôh dari rumoh dijak deungoe beuet, neubri pahala lé Allah lagée dijak kunjong 1000 droe ureuëng sakét. Nyan pahala jak beuet. Nyang keu lhée, sibeurangkasoe jibeudôh dari rumoh dijak deungoe beuet, neubri pahala lé Allah lagée diseumayang sunat 1000 rakaat. Ya, adakala inoe bék neudeungoe lôn seumeubeuet, niat seumayang sunat jroh lam sala keudeh. Lôn neuk bileueng eunteuk abéh lôn seumeubeuet neuk bileueng padum rakaat ék seumayang. Ya, bèk, jangankan taseumayang 1000 rakaat, 20 rakaat seumayang tarawih na nyang meudawa lapan. Na nyang meudawa beulapan, nyang dua uroe teuk meudawa sampai bèk na tarawih. Jangankan tayue seumayang sunat 1000 rakaat. Tapi tajak bak beuet simalam, neubri pahala lé Allah lagèe seumayang sunat 1000 rakaat. Pakon tapeugah bah beuet? Adak taibadat laén hék mantong, taibadat meunyoe hana tabeuet, hék mantong. Eh? Saban lagèe tanyoe plè ié lam ôh leubu, hék taplè-plè han idong cit. Meunan keu ibadat, taseumayang, tapuasa, tameuratéb, tajak u haji ka limong goe, beuet tan. Hana makna tanyan, hék mantong. Ya, ban ata awal dilèe beutatem beuet lé. Ureueng meunyoe tabeuet barô tatu'oh pahala. Ureueng tapeugah pahala hana galak. Ureueng tameucikot bah pahala hana galak geuh. Pajoh hana galak, sabab kalon peureulèe pahala. Inoe lam ulèe di tanyoe moto beulagak, bajèe beuleu, jilbab beunang meutujoh ôn, rok beutari-tari. Ha? Rumoh beumeurilip-rilip, honda beulagak-lagak. Bros beuna meupeuet neuk, giok meuna 10 neuk. Nyan lam ulèe teuh. Pahala keupeue teuh pahala? Hana peureulèe pahala lom, maka ureueng hana galak pahala. Ha? Dak tapeugah pahala ureueng beu pikeran keunan. Entang punyueng geuseungke bak geudeungoe. Hana peureulèe pahala. Pajan peureulèe pahala? Watèe ka taéh lé ija putéh, watèe ka talôb lé uruek, tajok teuk, "Pak Wa, nyoe pat giok sigampang." Nyan dak meujeuet geubeudôh bak muka geuh. Hana peureulèe lé, hana peureulèe lé hareuta meunyoe ka maté. Nyoe teungoh udép hana peureulèe pahala, peureulèe cit hareuta seumata. Ya, malam nyoe sipeugah pahala lé dua krek. Ya, pakon peugah bah pahala? Sabab taudép lam donya nyoe, peurtama mita péng untuk donya, keudua mita pahala untuk akhirat. Nyang trép taudép singoh. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Akan tetapi dunia nyoe buat sementara, yang kekal selamanya itulah akhirat. Nyang trép taudép singoh inoe hana trép. Nyoe tinggai duek bileueng-bileueng umu teuk kan. Umu ghaleb 63, kana umu 50. Padub teuk? 13 teuk. Umu ghaleb 63, kana umu 55, lapan teuk. Umu ghaleb 63, kana umu 60, lhèe teuk. Umu ghaleb 63, kana umu 62, sithon teuk. Umu ghaleb 63, kana umu 63, tinggai tameuratéb-ratéb teuk. Taduek tabileueng-bileueng umu teuk. Nyang yo tanyoe keu nyan mak, lheueh meuninggai tanyoe pajan kiamat. Nyan nyang yo teuk. Lheueh meuninggai tanyoe pajan kiamat. Meuseu singoh beungoh teumeuninggai, geutanom teuk. Lheueh geutanom tanyoe pajan kiamat. Kadang na udép ureueng lom 12 miliar abad teuk. Nyang taéh lam kubu dak meutaéh mangat, mat-mat tanoh keudroe teuh. Tacukéh lé tanoh keudroe teuh, tamat-mat lé tanoh keudroe teuh. Maté lé ureueng tatanyong kiban ka ayat teuh, ka meurdeka. Peue meurdeka meutu'oh dalé. Ikah trép ka meuninggai keuh, 500 thon ka meuninggai. Na sakét, bèk sakét ka tanyong, na geupiôh geupoh. Adak meutaduek lam kubu tamat-mat tanoh mangat. Inoe hawa tubu pajoh bu, hawa ié jieb ié, seuuem teubiet u blang, teubiet u luwa, cok kipah angén, seupôt, peudeuet lampu. Peureulèe keu ngon nak mita ngon, mangat i donya. Cilôb lam tanoh. Cineupet mata siat, kiban seupôt, leubeh peuseupôt dalam. Hana ngon deuh. Keu jeuet bèk tapike tanyoe dak meuimat kaôi bak maté mangat. Ya Allah, Teungku, bèk keu maté lôn kaôi dua boh leumo. Adak meuimat kaôi jeuet, nyoe maté hai mat kaôi. Nyang yo tanyoe nyang keu nyan, lheueh meuninggai pajan kiamat. Nyan nyang yo teuh. Sabab ai tanyoe mak, meunyoe neuingat keu uroe akhirat, asai ka itamong malam uroe raya nyan neubayang aju ka kiamat nyan. Nyan inan ju neuingat kiamat. Asai ka itamong malam uroe raya nyan ingat laju ka kiamat. Nyan inan cok hikmah. Kiban tabayang teungku malam uroe raya kiamat. Uroe raya ureuëng kon teukhém, uroe kiamat ureuëng geuklik. Nyang klik-klik uroe raya nyan keuh nyang muphom uroe raya. Nyang khém-khém hana muphom uroe raya. Ureuëng bunoe beungoh mak meugang, bunoe beungoh mak meugang. Teuma malam uroe raya, ureuëng lheueh meugreb peubuet geuh. Malam uroe raya lheueh meugreb. Hana si ureuëng inong, meunyoe ureuëng inong cit ka na buet geuh sampoe plôk kuéh keudroe geuh. Lheueh meugreb sampoe plôk kuéh, peupah gorden, ék coloteng, sampoe jeulabah. Tulak mari masa bak rumoh. Peuduek sagoe nyoe hana paih, tarék sagoe jih hana beutôi, kilang jho keunoe, jho keudeh. Cok yong ma, mé binéh kama, cok blender, peuduek bak ruang tamu, hana umpang peuduek pih lé. Ukuran 'oh uroe raya teutrok jamé teungoh geublender asam, gedrét, su binéh geujamé. Hana pat peuduek lé nyang teungoh malam. Malam uroe raya na nyang peupah aneuk bajée, na nyang peupah bajée, peupah jilbab, na nyang geumusoe, na nyang seumeurah bak mon, na nyang teungoh uwok dodoi hana habéh bunoe. Kok jih na keubuet? Poh-poh 4 na nyang seumampoh lé bak amplam poh 4. Poh 4 malam seumampoh lé pané deuh broh. Tapike pané burông nyang meujunggok-junggok bak amplam. Pokok jih malam raya na buet ureuëng inong. Na ureuëng lheueh meugreb i meulasah padum droe ureuëng tuha-tuha na umu ka 50 nyang nyan cekak ulée miet. Ukuran su tarék-tarék ka lé abah harap punyueng ka teubiet su geuh. Ureuëng lheueh meugreb tugaih teukeubie. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Nyan neubayang aju su sangkakala nyan. Nyan neubayang su sangkakala nyan. Teuma su sangkakala kon Allahu Akbar. Nyoe gulai meusu. Turompet sangkakala jinoe ateueh limueng malaikat Israfil, ateueh limueng gobnyan nyoe, gohlom geuyueb. Rayeuk babah sangkakala ubé donya nyoe raya babah hai. Babah trompet ubé donya nyoe raya. Pajan geuyueb teungku? Watée ka itreun rajeue buta siblah. Watée ka iteubiet jeuem majut, watée ka lheueh geupeutreun angén peudeueng, angén puténg beuliyong, mata uroe buleuen bintang ka meupok-pok, gunong ka anco, ié laôt ka iteungoh. Hah? Teuka safan-safa, barô iyueb sangkakala. Ya, inoe jeuem majut lam gunong, teungoh kurék-kurék gunong inoe teubiet. Watée kurék lé geudoe lé, lé Zulkarnain. Ikurék lé geudoe lé, kurék lé geudoe lé. Asai ka deuh mata uroe nyang ka bareh. Hék kurék-kurék hana lom, hana meurumpok. Nyoe teungoh kurék-kurék gunong inoe teubiet. Teuma teungku awak kueh batée geuyok na kira jeuem majut. Hana, hana. Sabab awaknyan dari luwa ikueh u dalam. Ya, meunyoe jeuem majut i dalam, iteubiet u luwa. Dasar jeuem majut dari si Angki. Si Angki, ya. Si Angki nyan raya ulée po awan. Bak saboh uroe ijak lam nanggroe. Trok bak nanggroe ikheun bak raja, "Raja, peue na? Mita dara barô keu lôn saboh." Ureuëng po awan, pat mita dara barô ureuëng po awan. Hana lôn dipat mita keu kah dara barô meunyoe binoe raya keuh, geutangah raja han deuh ulée. Pat lôn mita dara barô bak kah? Hom. Pokok jih lôn hana mau tahu, pokok jih keu lôn beuna dara barô. Meunyoe hana dara barô keu lôn, nyoe lôn tueng iék mantong boh nanggroe na maté enteuk. Emang cit ubé raya dih. Nyoe pokok jih beuna dara barô keu lôn, meunyoe hana neuba, nyoe 3 buleuen lôn bi tempo. Geukheun lé raja, "Hana pat lôn mita meunyoe binoe raya kah. Takheun lôn jok aneuëk gadih pat lam nanggroe. Ubeuet dih hana kateumeung teuka drob. Takheun lôn cok saboh lôn bi keu kah teuka pasoe lam paleuet, teubeureusen ka rhot u yueb lom. Pat lôn mita dara barô keu kah?" "Hom, pokok jih lôn dara barô. Meunyoe hana dara barô, nyoe preh. Lôn gisa 3 buleuen, lôn tueng iék abéh na." Ibeudôh si Angki jak soe laén. Meususah teuh raja, pat tamita dara barô ubé raya ureuëng. Beudôh raja peugét peunguman, rakyat lôn banmandum. Jinoe tanyoe ék u gunong, mé peubeukalan, mé alat-alat, ukir saboh gunong. Gunong nyang cukup raya geuukir peureuseh ureuëng inong éh linteung, cukup saban. Padahai gunong nyan. Boh-boh idong, hi ureuëng inong, mieng-mieng, babah-babah, mata-mata, leungkap. Katakanlah ureuëng inong éh lam keuadaan linteung, nyan keumeunan geupeugét lé raja. Bak keumaluan geupeuruhueng lé rakyat, dalam ruhueng nyan geupasoe sie brok. Kon sikrek sie, ratusan ton. Ratusan ton lam ruhueng, lam hi keumaluan, keunan geupasoe sie dum. Ipeusaho lé rakyat tempo 3 buleuen, susah rakyat. Padahai trok jih toh ié ndek. Maka jih teupaksalah keureuja keuras rakyat. U gunong diukir, kok raya gunong. Hi ju ureuëng inong éh, hi that-that. 3 buleuen trok si Angki. Brang brung, brang brung, brang brung, su tapak. Ubé raya ureuëng. Raja, pat dara barô? Geutunyok raja. Nyan nyang éh nyan. Nyan nyang éh nyan dara barô kah. Padahai nyang gunong. Ibeudôh si Angki dijak dilangkah-langkah, lhée boh langkah trok bak gunong. Ibeudôh iéh ju tu gunong, iuem ju gunong. Iuem gunong dibeursetuboh ngon gunong. Keumaluan si Angki tamong dalam ruhueng nyang peuruhueng lé raja. Meupoklah keumaluan deungon sie brok, iteubiet mani si Angki jeuet keu jeumajôt. Nyang ka jeuet jeumajôt inoe lam gunong. Ya, nyang ka jeuet nyang peuteubiet-peuteubiet ata nyan bati hakon ngon peurumoh, nyang keu nyan cucoe jeumajôt. Ha? Nyang paleng nyan geumeukawen. Gadoh bimpeuen sidom daat. Bukai lé. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyan jeumajôt gohlom iteubiet mantong lam gunong. Eh? Ya, watée ka iteubiet jeumajôt, ka trok kiamat. Dajeu buta 11, gohlom trok, buta 12 ka ramé. Nyang buta 12 peunangkalan akidah, nyan teuma di sinan. Eh? Ha, nyan deungon watée ka trok kiamat, ka abéh ka tacok sesuatu nyang bulat tagulé hai dong lé, nyan ka su sangkakala. Nyan ka geuyueb. Su sangkakala, wahai tuleueng-tuleueng nyang hanco, wahai tuboh-tuboh nyang hanco, kembalilah ke hadirat Tuhanmu, kembalilah engkau ke hadirat Tuhanmu. Nyan su sangkakala. Watée geuyueb nyan, bangkét Nabi Muhammad. Golongan manusia nyang peurtama bangkét Nabi Muhammad. Golongan malaikat nyang peurtama bangkét malaikat Israfil, karena gobnyan nyang yueb sangkakala. Ban geuyueb, bangkét ju Nabi Muhammad. Geubeudôh ju Nabi Muhammad bak lam tanoh, geusampôh dhoe Nabi. Bak geusampôh dhoe tanoh bak dhoe neukheun lé Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi watée lahé seubut umat, watée wafeuet seubut umat, watée bangkét Nabi seubut umat. Sidum nan Nabi keu umat. Lheueh nyan lheueh bangkét Nabi, barô bangkét sahabat peuet di sampéng nyan. Watée ka lheueh bangkét sahabat, barô teusuet tanyoe sineuk-neuk lam kubu. Ci neukalon beungoh uroe raya, ka jeuet lôn peugah uroe raya lagée kiamat. Poh 7 hana ureuëng teujalan, poh 7. Siteungoh 8, that ramé ureuëng teujalan, lhée pat teusuet ureuëng tatupat tan. Sineuk-neuk sapat teusuet lam rumoh nyoe dua droe, rumoh jéh dua droe, rumoh jéh lhée droe, rumoh jéh sidroe. Ka teusuet dum teujalan meujak-meujak. Meunan uroe kiamat, ureuëng teusuet lam kubu sineuk-neuk. Watée tanyoe bangkét hana bajée meusaboh pih. Beudôh jak lam padang mahsyar. Teungku hana bajée, ék tateumé kalon ata gob meusiat. Han. Pajan tateumé kalon teungoh-teungoh taklik. Bajée hana, jak-jak lam padang mahsyar. Watée neukalon beungoh uroe raya ureuëng meujak-jak bak meuseujid, na nyang na honda, na nyang hana, na ngon tapak, na bajée barô, na bajée tuha, uroe kiamat nyang keumeunan ureuëng. Meunurot amai. Neukalon uroe raya ureuëng meusaf-saf lam meuseujid, uroe kiamat Allah juga geupeusaf manusia, wa aradu safan. Allah Taala uroe kiamat geutanyoe geupeusaf-saf lé Allah. Teudong-dong teungoh uroe kiamat. Lagée neukalon lam meuseujid meusaf-saf, nyang keumeunan uroe kiamat. Klik sagai, sabe klik. Ya Allah. Neutiek kamoe lam nuraka, ya Allah. Lam nuraka lakée tiek. Tapike lé mangat that nuraka. Han ék dong lé lam padang mahsyar sidum nan tutong, han ék dong. Hai mak, uroe nyoe kan, mata uroe ngon tanyoe, mata uroe ngon tanyoe uroe nyoe triliun mil uroe nyoe. Tanyoe ngon mata uroe triliun mil jiôh. Uroe kiamat, mata uroe ngon tanyoe sibak rukok mil. Jeuet mat mata uroe singoh. Utak ilée rak punyueng. Muka ro mandum. Klik sabe klik. Ya Allah, neutiek kamoe laju lam nuraka, ya Allah. Lam nuraka lakée tiek. Tapike tanyoe nuraka leupie. Sidum nan su'um bak dong lam padang mahsyar. Teungoh tadong-dong nyan geukheun lé Allah, "Ya malaikat, na lôn ya Allah. Cok aneuëk miet nyoe mandum peutamong lam syeuruga." Aneuëk miet nyang ban lahé meuninggai, nyan nyang tukang preh mak uroe kiamat. Geukheun lé Allah, "Ya malaikat, cok aneuëk manyak nyoe mandum peutamong lam syeuruga." Geuhôi lé malaikat, "Ai, keunoe mandum, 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 mandum." "Ho malaikat, tamong syeuruga, tamong syeuruga. Tamong syeuruga malaikat." "Mandum, mandum, mandum, mandum." Jiplueng aneuëk miet. Kon awak geutanyoe mantong mak, meusaboh donya aneuëk miet nyang meuninggai-meuninggai ban lahé nyan. Ban lahé, leuen ju, ha, jih, ha. Nyan jih nyang plueng singoh, diplueng that jai di. Idong bak pintoe syeuruga han tamong. Geukheun lé malaikat, "Tamong nyoe, tamong nyoe, tamong nyoe dalam, tamong dalam." Peue hai? Hana mamak. Peue mamak hana tamong mak kah? Mak kah apa? Ka teudong-dong mak. Mak kah hana seumayang, hana puasa. Mak kah hana itôh-itôh ulée masa lam donya. Imupat kuat that mak kah. Mak kah hana tamong, awak kah ka tamong. Tamong ju kah hana desya keu ban lahé meuninggai. Tamong ju, tamong ju. Peue hai? Hana mamak. Tapeugah hana tamong mamak, mantong mamak-mamak. Tamong ju, tamong ju. Ai, lam syeuruga, bidadari, bidadari lam syeuruga, krueng arak, krueng susu, krueng madu. Tamong ju, meulangui-meulangui dalam. Ai. Peue hai? Hana mamak. Mantong mamak-mamak inoe halom. Tamong ju, bidadari, ha. Tari-tari bidadari. Igoe bidadari, meunyoe ikhém, peungeuh syeuruga. Nyan ban igoe bidadari. Tamong ju, lagak-lagak, keu ngon kah. Tamong ju. Ha, cit keuneuk jak. Mamak. Mantong mamak-mamak. Tamong ju, tamong ju. Ha. Nyoe lôn mé lôn nuraka jeuet. Ha, cit. Ma ho cit keuneuk jak. Mamak. Sabe-sabe mamak. Ha, mak kah hana seumayang, mak kah hana puasa, mak kah hana tôb aurat, hana tamong. Pat ngon ayah ka teudong-dong. Bah inan keudeh teungiek-ngiek mak kah. Tamong awak kah ju, tamong nyoe. Ha, na. Ha, dong ju inan. Nyoe meunyoe hana bi mamak, kamoe klik mandum. Iklik ju mandum. Dum pakat iklik. Ya, taklik mandum ya. Ya. Ai, klik. Geukheun lé malaikat, "Bék ka klik." Mamak. Mantong cit mamak-mamak. Ka keukadong ju inan. Ilôn, awak mele bak minan ka ju mamak, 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 mamak. Lam syeuruga tatamong han tem. Igob ilakée tamong syeuruga. Awak kah ka han ka tem tamong. Hana mamak peutamong. Mamak lôn watée maté lôn hana geuklik. Nyang keujeuet mak bék neuklik-klik dan meuninggai aneuk miet. Bah meuninggai keudeh. Neugusuk-gusuk weueh jeuet, bék ong-ong. Bék jak klik-klik. 5 thon tapreh, dan lahé maté lom. Nyan meunyoe nyan bak abah na hana teumé jak preh droeneuh. Weueh, weueh jeuet, weueh. Ah, gusuk dah. Jak ju nyak beuh. Seulamat jalan aneuk meutuwah. Mumoh bahgia beuh. Preh mamak teuingat beuh. Na lakoe sampéng. Mamak yue preh lôn hana kayue. Thang-thang watée kayue preh kah, thang hana roh lôn keunan. Tali ayah galak tham-tham masalah. Ha, teuka kheun kah kayue preh, thang lôn hana bacut pi keunan. Ka kheun sikrek kayue preh mak ngon ayah. Nyak hi bacut. Iron nyoe neupeugah, neu sinyak ka meuninggai, boh bék klik, hana amphon klik. Hana kuklik, keu geupeugah teungku han geubi klik meunyoe meuninggai aneuk miet. Geupeugah soe hana klik, ipreh tanyoe bak uroe kiamat. Nyang keuneuk klik goe, baru reuncana. Bék klik-klik. Nyan, peue meuninggai aneuk miet, peue meuninggai ureuëng tuha, peue meuninggai mak ngon ayah, hanjeuet klik. Hanya klik-klik. Tugaih tanyoe bak ureuëng karab maté peue tugaih, mak? Meunyoe ureuëng karab meuninggai. Ureuëng ka geutôb padé ngon ija paték. Nyan peue tugaih? Meunyoe aneuëk na tajok bak dayah, pasti Yasin bak jaroe. Meunyoe aneuëk bak kuliah, pasti Oppo bak jaroe. HP Oppo. SMS abang keudroe. Itanyong abang inan Medan, kiban ka mak, ibalah lé adék. Binéh mak ai teungoh iduek. Gaki ka leupie, jaroe ka leupie. Insya Allah, poh 2 ka leupah. Aneuëk, nyan model aneuëk. SMS abang nyang na Jawa, kiban ka mak. Hana lôn tuoh lé bang, nafah ka ék-ék treun. Bak takalon hi sang meu'èk poh-poh sa ka neuwoe bak Allah. Neuwoe bagah-bagah ju bang beuh, meunyoe meuninggai droen hana meuteumé, hana meutuwah mata, neupuwoe péng beuleu beuh takhauri dari 1 sampai 7. Mai gohlom maté 7 kai program. Nyan model aneuëk, aneuëk seupah seupeueng kureueng malo, gét tamadeueng ma hai pakoh. Ha? Ci jak jok aneuëk bak dayah, pasti bak jaroe. Watée tanyoe karab meuninggai, nyan HP-HP sipak lam ié Yasin imat. Hai mak, na neubaca surat Yasin bak ureuëng karab meuninggai? Nah, pukeh hanjeuet keunong hai. Nah, soal jika kita ditanyai orang kita, nah, berapakah huruf surat Yasin? Jawab bahwa tidak tahu saya. Huruf lôn tanyong kon ayat, huruf surat Yasin, padum boh huruf? Nyang bunoe peugah na neubeuet. Ya, huruf surat Yasin padum boh? Kon ayat, ya ayat, ya 83 huruf. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula pertama. Bak Lauh Mahfud awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya. Yoh goh lom jeuet laôt ngon darat, cit ka meusurat Yasin mulia. Ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfud, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Sayyidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng neusukreut hana teurasa. Ya, nyoe tatem beuet surat Yasin. Hai mak, sigohlom jeuet manusia, kana surat Yasin. Sigohlom jeuet laôt ngon darat, kana surat Yasin. Maka soe nyang baca surat Yasin bak rumoh ureuëng karab meuninggai, Allah neupeutreun malaikat bak rumoh nyan. Saboh huruf surat Yasin, 10 droe malaikat. Saboh huruf surat Yasin, 10 droe malaikat. Saboh huruf surat Yasin, 10 droe malaikat. Soal jika kita ditanyai orang kita, berapakah huruf surat Yasin? Jawab bahwa, sabab saboh huruf 10 droe. Bék na salah, mak. Huruf surat Yasin 3000 boh huruf. Huruf surat Yasin 3000 boh huruf. Saboh huruf 10 droe. Kali ju, 10 kali 3000. Teuma meunyoe 10 kali 3000, meunyoe tateugong ngon kalkulator, kali leumo, ya asab-asab ka ipo kan. Nyan ban le malaikat bak rumoh ureuëng karab meuninggai. Nyang keujeuet watée baca surat Yasin, bék klik-klik. Bék teungoh klik, teungoh beuet. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Phon Yasin ujong ka amin. Icukéh lé aneuk miet di sampéng miwa. Hana amin lé Yasin. Galak kupeugah lôn hanjeuet kubeuet kayue sik ka. Miwa, nyoe hanjeuet neubeuet neukon kulhu, bék na beuet Yasin. Kon malaikat geupeutreun nyoe lagée nyan salah-salah. Nyang keujeuet soe nyang baca surat Yasin bak ureuëng karab meuninggai, saboh huruf surat Yasin 10 droe malaikat. Huruf surat Yasin mandum mak bék na salah 3000 boh huruf. Nyang keujeuet aneuk bunoe bék klik-klik, ban meuninggai, gusuk-gusuk mantong. Sineukalon, ureuëng meuninggai meunyoe gét, ruméh wangi, nyan ureuëng gét. Ruméh wangi, nyan ureuëng gét. Ladôm hi teungeut. Hi teungeut. Ladôm meuninggai, tateujeuet éh binéh janazah. Ladôm gohlom ninggai, ka payah tawoe juah tajeuet duek. Yo teuh. Nyang keujeuet keuadaan manyét bagi ureuëng teumanoe hanjeuet peugah bak gob keuadaan manyét. Membuka aib gob. Nah, bah bina peue nyang keujadian-keujadian bak manyét hanjeuet peugah-peugah. Nyang ban nyang keujeuet aneuëk nyang meuninggai ban lahé nyan nyang preh mak bak uroe kiamat. Uma meunyoe meunan Teungku, ka keuh lahé nyoe taciwiet takue saboh Teungku. Meunyoe neujak wiet takue, ipreh neucit, idong teungoh bak pintoe syeuruga. Malaikat, ha, nyang dong nyan nan. Nyang dong nyan neumat aju bak jaroe, neumé beusapat ngon pak waun. Ha, ha. Nyang keu nyan nyang wiet takue lôn jameun, ban lahé geuwiet ju takue. Nyang mé ju, mé ju, mé ju. Bék neujak poh-poh neumanyak. Nyang keujeuet bék jak wiet-wiet takue neumanyak teucat. Teuma Teungku aneuëk lahé luwa nikah maté silang tong broh, preh mak. Hana teumé peureumeun droe, pane nyan mak. Hah? Ya, sabab hana tatupo saham, pane na ipreh nyan. Nyan, boh ka ilée. Berarti aneuëk nyang meuninggai ban lahé, nyan nyang preh ureuëng syik deungon catatan bék na meunangis. Ka keuh bunoe neukalon lam masjid ureuëng meubeuet-beuet jaroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Neubayang aju uroe kiamat tanyoe meubeuet-beuet jaroe lam padang mahsyar. Ha? Tabeuet-beuet jaroe lakée catatan amal, bi catatan lôn, bi catatan lôn, bi catatan lôn. Klik-klik lakée. Meunyoe meucok ngon uneuen, bahagia. Meunyoe meucok ngon wie, ka ceulaka. Neukalon aju lam masajid ureuëng rukuk sujud, neubayang aju uroe kiamat ureuëng teusungkur mandum. Neukalon lam masajid geusaleuem lé imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Neubayang aju singoh tanyoe akan bercerai-berai. Ladôm lam syeuruga, ladôm lam nuraka. Mang geutanyoe lhée soe lam syeuruga, lhée soe lam nuraka. Mangat taci, nyoe tacici, tacici. Ha? Ahli-ahli syeuruga ngon ahli nuraka. Tasikalon droe teuh. Tanyoe peue ureuëng taat, peue ureuëng taat hunyuan. Peue taat hunyat. Soe le ureuëng beuet ngon hana beuet. Ha, le hana beuet. Ha, inong kon kahi. Soe le ureuëng tôb aurat ngon ureuëng teuhah aurat. Le ureuëng teuhah aurat. Eh? Soe le ureuëng mupat ngon ureuëng hana mupat. Le ureuëng mupat. Oh, tabileueng-bileueng karab tanyoe keunan mandum. Nyang keujeuet dari sinoe kon tubu ilallah taubatan nasuha. Fayaghfiru may yasha wa yu'adzibu may yasha. Allah geupeuampon desya hamba nyang dikehendak dan geuadeueb ureuëng-ureuëng nyang kehendak. Allah teutap geupeuampon keucuali murtad. Meunyoe murtad nyan hana ampon. Murtad le macam, na murtad deungon haba, na murtad ngon niet, na murtad ngon buet. Murtad ngon haba, bak duek-duek. Ha, ék taduek lé Aceh. Ha, jak u Medan tamong peundeta paih jai péng. Ya, laté. Hah? Nyang gohlom geujak ka murtad. Niet lam até nak tamong peundeta mangat le péng. Apalagi langsong-langsong ngon haba aju pingin balek agama. Peulom geutanyoe di Aceh mah, agama ka lagée gulée pli, ha? Inoe peulom barosa audet. Meunyoe Aceh Timu tidek. Ha, meunyoe Aceh Utara audek. Ha, meunyoe Pidie pidek. Meunyoe Bireuen bidek. Ha, daripada nyoe ledek-dek, ha, rupa meudek pian. Ha, nyan na barosa tata nyan, lôn hana tupat jaringan nyan. Igob ha mungken jak bi-bi pri mak ila alasan ibi péng 3 juta, sigoe teken 3 juta, ipeugah lé pane péng ijuk geutanyoe. Nyang droe na sakat tamong teken ju, teken ju teumatra-matra 6.000 nyan. Nyan meunyoe ka neuteumé teken ateueh Pancasila nyan meuramah hana ukeue singoh. Igob tinggai peuleumah mantong barang bukti hana pat tailak. Icok singoh nyang ka pernah teken-teken, nyang ka pernah tacok péng singoh, itamong awaknyan ipeugah, ha, ureuëng-ureuëng nyang setuju peudong gereja di Aceh. Tanyoe lé tateken ka lheueh tapike péng 3 juta ngon bloe-bloe Honda Grand rot teuh. Inoe ureuëng ka abéh lalo dum, ka lalo ngon batée dum, agama ka cok igob na teupeu. Ureuëng meunyoe taruwah batée ilok, meutamon ureuëng taruwah batée. Tapakat teumeuratéb, hana ureuëng. Padahai lam nuraka, batée ngon manusia lam nuraka. Batée ngon manusia lam nuraka. I donya kon ka taseutôt ngon. Ka taseutôt ngon inoe. Meutamon ureuëng bak batée, nyoe keuh lom, nyoe ngon kée singoh. Bi keunoe, padum nyoe. 2.000. 2.000, 2 juta nyan. Yum batée cin, 2 juta, 3 juta, 10 juta. Peugöt meuseujid di Aceh model Theun Sawok. Bak jalan, teutawök. Nyang iboh lé péng 2000. Teungoh iteunteut lé aneuk miet tawök, meusangkot lé kaca piom togop, kai peublong keu tawök. Iyum batée cin 2 juta, 3 juta, peugöt meuseujid ngon tawök. Allahu Akbar. Kai tupat keuleumahan ureuëng Aceh lé Yahudi. Rupa jih ureuëng Aceh na fulus mulus, hana fulus mampus. Kai tupat keuleumahan ureuëng Aceh asai na péng, awai deh, masalah agama, hom keunan. Padahai agama, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Hana nyang tinggi di ateueh Islam, hana. Ureuëng peubloe Islam, cok péng. Padahai ka lheueh geupeugah, donya nyoe bagi kafé syurga, donya nyoe bagi mukmin penjara. Ureuëng mukmin emang susah udeb lam donya, emang penjara, pane na seunang lam penjara. Ureuëng kafé seunang udeb lam donya, emang syurga bagi jih. Iji uroe kiamat hana lé keuseunangan, di donya keuseunangan kafé. Ci neukalon tutue layang nanggroe Jepang. Tutue layang ateueh krueng teungku beureutéh panyang. Tutue layang. Tutue di Aceh, ba u bak pineung. Teungoh tajak sigoe ba u lam ié. Emang tanyoe ureuëng mukmin susah udeb? Ci kalon moto awak Jepang peugöt. Ka trok u sampéng, hai teupeue. U sampéng ka trok, hai teupeue ka trok u sampéng moto Jepang. Moto ureuëng Aceh. Gohlom tatamong lam gampông ka jaga aneuk miet layon. Moto brek nyang lheueh-lheueh padé nyang di jalanan. Ka moto ureuëng Aceh peugöt na. Moto ureuëng awak Jepang peugöt. Modal blek udeb. Ngon gunci. Dua aneuk neujaroe bisa udeb. Moto ureuëng Aceh nyan mat. Meunyoe hana teubiet geunteut meupeuet neuk hana udeb. Emang susah donya nyoe bagi mukmin penjara, hana seunang. Hana seunang di tanyoe ma. Bék na pike keuseunangan ilée donya, hana seunang uroe kiamat. Inoe hana seunang. Ka lheueh geupeugah donya nyoe bagi kafé syurga. Péng Aceh ngon péng tanyoe, péng mukmin ngon péng luwa nanggroe, neungieng péng Yahudi. Hah? Kontrak permainan main bola Ronaldo ék bloe Aceh. Kontrak Ronaldo ék bloe Aceh. Kontrak Messi ék bloe Aceh. Bagi awaknyan péng hana yum. 15 juta péng luwa nanggroe 15 juta. 15 juta nyan ongkoh-koh ôk Ronaldo. 15 juta ongkoh-koh ôk nyan. Nyan pih ka ikoh mandum, ideh-ideh dua gata ho 15 juta. I Aceh, 15 ribée tajak keudeh u Lhok, tateubiet inan botak. 15 ribée tajok péng botak ikoh ôk. Ronaldo 15 juta, ideh-ideh. Hana yum péng Aceh ngon péng awak luwa nanggroe. 1 juta péng Aceh, yum éh karet Messi nyan. 1 juta. Makanya awak kafé bagi geutanyoe cukôp seunang, ka itupat leumoh. Ateueh makna jok péng, ureuëng mukmin agama geutinggai. Nyang penting péng, masalah agama cok ju. Jinoe tatakot-takot, talakée bak Allah bék na. Dua uroe teuk, teungku-teungku mungken akan ijok moto sapo-sapo. Ijok CRV keu teungku, ha? Alian ijok péng, péng nyoe péng jih, teungku untuk liburan u Bali. Pada kalian jinoe mangat, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Ho teungku, Mak?" "Teungku ka jak samadiah, teungku neupreh siat inoe, poh 9 ka geuwoe." Gét, geuduek teungku geupreh. 2015 mantong teungku i balée, mantong teungku bak samadiah. 2017, "Ho teungku, Mak?" "Ka geujak u Bali." "Peue buet Bali teungku?" "Gak liburan ka imé lé awak putéh-putéh." "Trép ka geujak, ka sibuleuen ka ideh, kamoe hana beuet lé hana teungku." Lôn takot-takot dua uroe teuk teungku liburan u Bali, teungku ka gabuk ngon CRV, dayah-dayah hana meuteumé peureulée kamoe teungku. Hah? Nyang ka jeuet dak teungku-teungku meunyoe teurimong bantuan beuleuleuen sit tanyoe. Bék asai ka seunang bacut ka tuwoe keu dayah. Ya, meunan. Boh ka lé mak, nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyan murtad geutanyoe le cara keuneuk murtad. Nyang ka jeuet sigohlom haba nyang jeuet keu murtad beudôh jak beuet ilée. Ya, ban. Nyang tajak beuet iéleumé tauhid, fiqah, tasawuf. Geuyue meunoe iéleumé tauhid mangat tatri Allah. Geuyue meunoe ileumèe fikah mangat sah seumayang. Geuyue meunoe ileumèe tasawuf mangat jeuet tajaga amalan. Lhèe boh ileumèe bèk leukang lam dada. Tauhid, fikah, tasawuf. Geuyue meunoe ileumèe tauhid mangat tatreuk Allah, bèk roh tapeugah Allah Taala geuduek i langèt. Bèk roh tapeugah Allah meubeuntuk. Nyang keujeuet mak, watèe tajak beuet bèk acuh taacuh, bèk teungku nyoe hana paih, teungku jih hana beutôi. Bèk meunan. Asai teungku nyan geupeurunoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, beuet ju. Beumeucéh keudeh teungku beuna janggot, hana meucéh. Peudara janggot sunat, peudara kumih meukruh. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansira. Kon hadih nyang bèk na apai. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansira. Beurmula ureueng agam hana kumih lagèe kuah tansira. Ha, nyang tapeungeut ureueng awam mangat tapeugah aju hadih hanjeuet meuleuet. Nyang geupeuteh trok teu'oh ngok nyan. Sabab na tan siratal mustaqim bak ujong. Padahai meuka takheun-kheun laju. Nyang keujeuet meunyoe ureueng hana beuet kok mangat ipeungeut. Ha? Iwoe lé ureueng di Arab mantong. Ini tak boleh ni, macam mana ni maulid? Bid'ah, bid'ah, bid'ah. Maulid-maulid itu bid'ah, bid'ah. Igeutuek lé janggot. Ini dah beuteh sabab teungku. Teungku le teungku. Bèk sa kamoe kupiah ka teungku droeneuh. Nyang buleuen puasa, ida peusaho teungku bak jalan. Trok bak keuneuk moto keunong kupiah. Na teungku, teungku beulangong, kupiah tulèe mata tinong. Na teungku, teungku beurugom, halo geujak inong geudom. Abéh tanyoe asa kamoe kupiah keu teungku mandum. Ha? Tanyoe tabeuet, kalon ureueng bèk bak pakaian, buet ngon lisan beutapeurati. Bèk beumeucéh keudeh ureueng seumeubeuet beuna janggot, hana meucéh. Peudara janggot huköm sunat. Tapi beulagak janggot, bèk lagèe umpung noe yo gob. Peugöt beuna servis, peuet sigoe servis janggot. Ha. Pakai surban göt, pakaian malaikat, pakaian para rasul, nabi, sahabat, para ureueng saleh-saleh pakai surban. Tanyoe uroe nyoe pakai surban jeuet, tapi kalon lé lam surban, peue ileumèe, peue gutèe. Kalon lé. Nyan ban. Jak beuet ju. Asai nyan gurèe, beuet ju. Bèk acuh taacuh bak beuet. Hai mak, sidroe aneuk muda kan? Rata ka imita ileumèe. Rata ka ijak. Paham pah. Bak saboh uroe bak ijak-jak meurumpok teungoh aulia. Hana iteupeue jih aulia. Hana iteupeue aulia nyang ikeue ai. Geutanyong lé aulia, "Ho kajak?" "Mita ileumèe." "Man peue ka meunan wét-wét ureueng mita ileumèe?" "Hana gurèe lam paih lom." "Peue ka mé, peue ta ka tanyong teuma ka hana paih gurèe?" "Hana, rata ka lôn mita hana gurèe nyang paih lom. Meusaboh ta nyang paih gurèe, hana jeuet geujaweueb nyang lôn tanyong." "Peue ka tanyong?" "Lhèe peukara lôn tanyong, hana soe jeuet jaweueb lom." "Peue tra teuma lhèe nyan?" "Hana iteupeue jih aulia nyang ikeue ai." Abak meutinggi-tinggi bacut. Aulia agak hana meupreman aulia. Ha, geuduek meunan. Nyang kalon-kalon nyang mugreb-mugreb ureueng teungoh seumayang, nyang ureueng teuduek bak keudè kupi, ié babah meureujôh-reujôh, nyan bèk neupeuriyoh kadang cit aulia. Ha? Neucok bensin, neuciplè, neuteut, pajoh aulia. Ha? Aden tée kan teuka aulia-aulia droe. Nyoe lôn peugah hana bèk teuk ka pasal nyang tho nyan. Kadang ka teuduek inan lam poh kupi. Tadi nyang tho droeneuh. Aulia. Bu ka lheueh. Aulia hana pajoh bu. Ié ka lheueh. Aulia hana jieb ié. Na péng neuh. Aulia hana payah péng. Lôn bi bak lôn 5 juta jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Bak aulia model nyan. Nyoe bak bah péng meujeuet-jeuet laju raham deumengok lé. Aulia hana meudonya ureueng. Aulia watèe geuéh geukuweueng gaki. Geujeuet karak rab toe saboh tajak aulia lom keuleumbu. Tataloe keuleumbu, beudôh seumayang suboh. Aulia. Tamat takoh keuleumbu-keuleumbu, tacit tintop lam kulah, bulut. Ha? Bèk peu-aulia-aulia droe. Aulia hana gapeugah droe keu aulia. Ha? Kamoe soe-soe jeuet keu aulia. Ka keuh di aneuk muda bunoe meurumpok ngon aulia, hana jiteupeue jih aulia ikeue ai geutanyong teuk, peue tra ka tanyong. Lôn tanyong lhèe peukara, hana soe jaweueb lom. Meunyoe jeuet geujaweueb, lôn meugurèe pokoknya. Meunyoe hana jeuet jaweueb, hana meugurèe. Peue tra teuma. Nyang peurtama lôn tanyong lé lôn, Allah Taala kiban beuntuk? Nyan tanyong. Nyang peurtama lôn tanyong lé lôn, Allah Taala kiban beuntuk? Boh nyan peurtanyaan, pat tamita gurée teuma. Nyang keudua, manusia geupeujeuet dari tanoh, malaikat geupeujeuet dari nur, syaitan ngon iblih geupeujeuet dari apui. Uroe kiamat, syaitan ngon iblih geutiek lam apui, ék tutong apui ngon apui? Nyan peurtanyaan, pat taneuk mita gurée teuma nyan? Geupeujeuet dari apui, geutiek lam apui, ék tutong geutanyoe? Meuseu geupeujeuet dari ié, geutiek lam ié, ék bulut? Nyan tanyong. Man pat tamita gurée? Nyang keulhée, lôn ka neupeujeuet lé Allah. Ah, uroe kiamat lôn peue lam syeuruga, peue lam nuraka, itanyong. Soe keuneuk jaweueb nyan? Itanyong paih bak aulia. Oh, nyan ka tanyong. Makajih hana gurée lom, hana soe jaweueb pertanyaan. Ka abéh ka tanyong. Ka. Boh seuek keunoe lom. Geuseuek ju keu aulia. Geuduek ju dua ngai. Meukeue-keue geuduek. Geumat bak mieng, pam, geutampah. Singét dih. Geupeuduek sigoe teuk ngon wie, pam sigoe teuk, timang, ai klik. Keupeue ka klik? Keupeue ka klik tampah lôn? Keupeue tampah lôn droeneuh? Tanyoe peue ka tanyong? Kutanyong ilôn Allah Taala kiban beuntuk, keupeue tampah? Meunyoe nyan peurtanyaan nyang keutampa jawaban. Hantom meurumpok gurée watée tanyong muda tampa. Nyoe keu lôn gurée kah? Nyoe keu lôn gurée kah? Gurée-gurée muda nyan muda tampa. Nyan na cukup tampa, siat cukup lôn keuh. Tanyoe peue ka tanyong? Kutanyong ilôn Allah Taala kiban beuntuk, ka neujaweueb, keupeue tampa? Ah, Allah Taala kiban beuntuk. Tampa gob lom. Na sakét? Bukan tampa, keumah sakét. Pat sakét? Bak mieng. Kiban sakét? Meungab-ngab, mantong boh mieng meungab-ngab, blah deh blah noe, igoe-igoe ka rata teusut. Punyueng-punyueng meucici mata-mata ka rata teusut, poh na sakét. Berarti sakét meungab-ngab. Tanyong lom. Nyan rasa sakét. Nyang kah peugah meungab-ngab rasa sakét. Beuntuk sakét kiban? Ci jaweueb. Beuntuk sakét, peupanyang, peutuét, peubulat, peulipéh, kiban beuntuk sakét? Oh, hana uroe. Sakét, sakét. Sakét. Beuntuk sakét kiban? Hana uroe beuntuk. Tapi meungab-ngab. Meungab-ngab rasa sakét, beuntuk sakét kiban? Oh, hana uroe. Nyang keu meunan Allah Taala. Nyang kah tanyong Allah Taala kiban beuntuk kan? Nyang keu lagée nyan. Peue lagée nyan? Allah Taala wajéb na, tapi hana beuntuk. Allah Taala wajéb na, tapi hana beuntuk. Lagée kah kutampa sakét. Sakét na, tapi beuntuk sakét hana keunoe. Na muphom? Muphom. Na sakét mantong? Hana that lé. Meunyoe peugah sakét, tampa sigoe teuk. Nyang keudua peue ka tanyong? Nyang keudua lôn tanyong ilôn, manusia geupeujeuet dari tanoh, malaikat dari nur, syaitan ngon iblih geupeujeuet dari apui. Uroe kiamat syaitan ngon iblih geutiek lam apui, ék tutong apui ngon apui sabab geupeugah bak apui. Nyan. Tapi lôn tampa. Ah, lôn tampa kah tanyoe ngon peue? Ngon paleuet neuh. Bak paleuet lôn peue na? Asoe. Peue lom? Kulét. Bak mieng kah peue na? Asoe cit. Peue lom? Kulét. Watée meupok kulét ngon kulét na sakét? That brat. Ah, meunan cit awaknyan. Geupeujeuet dari apui. Uroe kiamat geutiek lam apui. Adak geupeujeuet dari apui geutiek lam apui teutab tutong. Lagée kah kayôh kutampa meupok kulét ngon kulét sakét, meunan cit awaknyan. Na muphom? Muphom. Na sakét mantong? Hana that lé. Nyang keulhée peue ka tanyong? Nyang keulhée lôn tanyong ilôn, lôn ka lheueh geupeujeuet lé Allah Taala. Ah, trok lam kubu lôn peue na geupoh, peue hana? Óh uroe kiamat lôn peue lam syeuruga, peue lam nuraka. Nyang ka tanyong, man soe keuneuk teupeue teuma, pajan takalon jih geupoh. Boh kah, kah sigohlom kajak keunoe peue teuma na kalumpo beuklam. Kah sigohlom kajak keunoe bak lôn, peue teuma na kalumpo beuklam. Hana lumpo sapeue. Na kalumpo lôn tampa kah uroe nyoe. Hana, meunyoe na kalumpo meukujak meuhan. Nyan keuh, sebagaimana kah hana kateupeue kah bahwa lôn tampa uroe nyoe, meunan keuh Allah Taala singoh geutanyoe. Hana geupeugah lé Allah tanyoe peue lam syeuruga, peue lam nuraka, hana geupeugah. Fa'alu lima yurid, Allah berbuat sekehendaknya. Ureuëng taat geuneuk peutamong lam syeuruga. Ureuëng taat geuneuk peutamong lam nuraka, hak-hak Allah. Ureuëng maksiet geuneuk peutamong lam syeuruga, hak-hak Allah. Hana pat tapitô. Fa'alu lima yurid, Allah berbuat sekehendaknya. Na muphom? Muphom. Na lom peutanyaan? Hana lé, hana lé. Ka keudroe na ju gurée lôn. Rupa jih aneuëk muda nyan kuat that teumanyong. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng that brat tanyong teuntang Allah, tatampa lé teuka. Ka tapeugah Allah Taala hana meubeuntuk, hana meubeuntuk, maka itanyong kiban beuntuk Tuhan nyan, taglueng aju meulalipah meudua goe. Hah? Nyan keuh dali geumeunoe ileumé tauhid. Nyang keudua geumeunoe ileumé fikah, mangat sah seumbah. Hai mak, sidroe aneuëk muda, kok sayang hai keu cangguek. Kok sayang keu cangguek. Cangguek meukutuk-kutuk nyang peucangguek kan. Cangguek purée, eh? Kodok puru. Hai cangguek purée. Kok sayang, eh? Iseumanoe cangguek, ibi makanan keu cangguek, ho lé jak imé cangguek, ibi kuéh keu cangguek, iboh budak cangguek, iéh-iéh ngon cangguek. Kok sayang sampai hana meukawen aneuëk muda nyang ngon cangguek, eh? Hai mak, umu cangguek hana treb, siat ka maté. Karena teulampau sayang that keu cangguek di aneuëk muda nyan. Icok cangguek nyang meuyadée teuk, ka maté cangguek yadée. Kok treb ka yadée cangguek, ka lipéh ka lagée keureupéb cangguek. Watée ka tho, icok cangguek ipasoe lam kupiah di, lam turuban. Ho lé ijak imé. Ijak Jumaat cangguek lam ulée. Ijak tarawéh cangguek lam ulée. Iseumayang wajéb cangguek lam ulée. Peue-peue nyang ipeubuet ibadat na cangguek lam ulée. Adi bak saboh uroe, ibeudôh teuk jak seumayang. Meurumpok ngon, itanyong lé ngon, "Ho kamoe jak?" "Nak seumayang." "Hanyoe ka awai mantong gohlom trok watée seumayang." "Hai, tajak aju bawai, taduek-duek eunteuk bak meuseujid." Meunoe, sigohlom kajak u meuseujid, tabeuet lé siat jak. Keubeutulan lôn kuat beuet, jak tajak beuet lé siat. Eunteuk tawoe beuet taseumayang. Ipakat aneuëk muda nyang na cangguek lam ulée di awak pakat hana iteupeue cangguek lam ulée nyan. Jeuet cit nyoe meunan. Beudôh jak teuk. Bak jak bak teumpat beuet, itamong bak majeulis taklim beuet. Paih itamong jih teungoh geusurah kitab lé gurée, teungoh geusurah kitab. Apabila geutanyoe tanak seumbahyang, beusuci badan, suci teumpat, suci pakaian, bék na najih bak teumpat, bak pakaian dan bak badan, bék na darah, bék na meunanggong-nanggong bangké, bék na gutée-gutée nyang maté lam ulée, meunyoe gutée udeb ada meusikhan mok pih hana peue. Teungoh peugah-peugah bak bangké, alèh nyan bék na jamok-jamok bak tuboh, bak seuleukom dan sebagainya. Pokok jih tanyoe watée seumayang bék meunanggong bangké han sah seumayang. Teungoh geupeugah-peugah bak bangké, tunyok jaroe jih, "Ya Syekh, peue na?" "Ilôn cangguek lam ulée." "Peue jeuet cangguek lam ulée kah?" "Ilôn sayang lôn keu cangguek, ka maté cangguek lôn adée lôn pasoe lam ulée lôn, na sah seumayang lôn?" "Pane sah seumayang kah ka mé-mé bangké?" "Na treb ka ba ba?" "20 thon." "20 thon imé-mé cangguek maté lam ulée." Payah gisa seumayang bak sot 20 thon u likot. Rupa jih aneuëk muda nyan ibadat-ibadat mantong hana beuet. Nyan keubang keujadian. Nyang keujeuet droen seumayang yakin beuet beu-o. Ha, kutakot lagée aneuëk muda galak cangguek. Nyan, nyang keu dali geumeunoe ileumé fiqah. Saboh teuk. Geumeunoe ileumé tasawuf mangat jeuet tajaga amalan. Nyang geukheun tasawuf mak, beugleh bah pané batén. Beugleh bah batén. Bék na ujub, bék na tum'ah, bék na ria, bék na teukabô, bék na sambong, bék na deundam, bék na ujub, bék na hubbud dunia, bék na sam'ah, bék na tamak. Pinah peunyakét nyan mandum. Nyan nyang kheun tasawuf. Kon bangka tasawuf ulée uyueb, hana teuntée ureuëng ulée uyueb tasawuf. Kadang takalon ulée u yup, kadang-kadang teungoh seutôt péng gadôh. Oke, tasawuf dia. Ya, kheun tasawuf bèk na sifeuet som. Hai mak, tanyoe hanjeuet na sombong meusipadé éh pih. Mubacut hanjeuet na sombong. Sabab pakon, tanyoe beutathèe droe teuh pat jeuet. Pat jeuet geutanyoe mak, na teuingat na pat jeuet tanyoe. Pat jeuet geutanyoe nyoe, nyak bèk na sombong teuh pat jeuet tanyoe. Hana empat lom nungku pokok jih kaum mèt-mèt. Bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pat asai mula, pat asai mula. Bandum geutanyoe wajéb turi droe, asai geutanyoe pat asai mula. Bak ié sititék asai geutanyoe, Tuhan peusampoe keu manusia. Bak ié ngon apui, angén ngon tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar. Pat jeuet tanyoe mak, bak ié sititik, bak ié nyang hina, bak ié maniayah. Ié nyan suci, jeuet teupèh ija, jeuet teupèh bajèe, jeuet seumayang keunong ié nyan. Hah? Suci tapi tidak menyucikan. Hanjeuet jieb. Bèk rencana boh éh ndak desya teuh. Ya, ilat luwat. Ilot teungku hana luwat, ku kujieb ju kudeh jeuet han. Desya teuh. Ié mani suci tapi tidak menyucikan. Nyan ban. Jadi, nyan ié nyang hina jeuet keu manusia. Nyang keujeuet beutathèe droe teuh pat jeuet, bèk mong, bèk sok. Ya, beutathèe droe teuh pat jeuet, bèk mong that. Jadi mong tanyoe bisa saja mong deungon nyang geukheun mong. Yang dikatakan sombong ialah titik dua. Merasa takwa daripada ureueng laén, nyan sombong. Merasa malem daripada ureueng laén, nyan sombong. Merasa suci daripada ureueng laén, sombong. Merasa geutanyoe leubeh mulia daripada ureueng laén, sombong. Nyan keu sombong nyan. Meunyoe keunan tarasa nyan. Beuôk barô na ileumèe mong Abu Dajlok. Meunyoe teungku mong, nyan payah takheun la tastaliah. Hai taliah. Teungku mong lom. Tanyoe jeuet keu teungku nyoe mong-mong. Wajah beuberseri-seri. Teungku panutan umat. Peugah haba mandum soe meurumpok. Bèk mong-mong na teungku. Kitab ulama tabaca mong. Di ulama kitab geukarang hana mong. Kitab geukarang hana mong geuh. Ci neungieng kitab Jawoe meutuléh. Geutuléh lé ulama bak phon, "Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang belajar." Al-Fakir. Kitab geukarang, Al-Fakir geukheun droe. Mana Al-Fakir? Geurendah diri ulama. Kitab geukarang rendah diri. Itanyoe, kitab ulama tabaca mong Abu Dajlok. Di ulama kitab geukarang hana mong. Itanyoe kitab ulama baca mong. Nyan pih kan beutôi dah bareh. Meutuléh daripada tabaca dara padé. Meuda surah teuh malam beungoh, padé meurumpok surah man daripada dara padé baca. Nyang kitab-kitab Jawoe mak salah tabaca salah bareh. Sabab nan saban tulésan kitab Jawoe. Kumbang ngon kambing saban tulésan nan. Meutameubuet ada balée. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk miet ka iduek mata balée, ka jan aneuk miet. Apabila jatuh kambing dalam gelas air, dibuang kambingnya, diminum airnya. Di aneuk miet cukéh ngon. Nyoe ubena kambing, ubena glah. Bèk that keu teumanyong teumeureuka keu. Kon masalah teumeureuka, ikei meupikiran kubena glah, ubena kaméng. Keuci ulang sigoe teuk, geudeuek teungku bèk kayue. Ka jih jeuet kah, bèk kacutiek lôn kayue sigoe teuk. Bah geudeuek taci kheun sigoe teuk. Teungku neuci ulang sigoe teuk teungku. Ka simak kitab, watèe gob kheun, ka peugah haba. Ka peugah salah gob. Kalau kupeugah, kalau kupeugah, Teungku bèk kapancéng, panah geuh ka lheueh sikeunang sikaméng nungguan. Mangka hasé ka ulok-ulok ka, mai keu pikeran kubina glah, kubina kaméng. Ka simak teuh gob kheun. Ureueng meukitab ateueh kinoe. Apabila jatuh kambing dalam gelas air, dibuang kambingnya, diminum airnya, bahkan bisa disaring dengan igonya.